whistles blowing to mark the time. Way, way down we go. Gotta rip that soul out of the ground while we walk that long walk to the sound of hammer and steel, steel on stone. Yeah, we work those fingers to the bone. Way, way down we go. Try to save my soul down deep where the river flows. Lord, help me bear that load. Break my back for dark black gold. With every scar etched in my hands, that's the price of the promised land. I'll take my money, what's left of my pride, and escape across that county line. Start somewhere new where I'm unknown. Yeah, it's time for me to just let go. Way out of town I go. Try to save my soul way up where the sunshine goes. Lord, lead me on that road, far away from the dark black gold. Take what's left of this man, that's the price of the promised land. Oh, moet hij net weg? Ja, doe het even. Ik rij wel even naar achteren. Ja, doe ik dat wel. Ja. Ik had het niet gezien. Mensen moeten eruit. Ja. En hiermee zat het op. Ja.
Als je... Was het vergeten? Ja, dacht ik wel. Maar ik was even bang. Ja. Hey! Ja, prima joh. Dat zei ik al tegen Annick. Volgens mij heeft hij zich verslapen. Ja. Maar hij is normaal altijd op tijd. Ja. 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 Nou, heb jij geluk? Ja. Ja. Dat is ook wel handig gehaald, dus we zijn er niet aan het wachten joh. Ja. I wrote this song for all my no good friends who's just getting by, just like me. Ja. Leaving the bar, my breath Van die streetlight bedoel je? Ja, die kan die beter vernieuwen. fire up a bone while I'm Meestal wel, maar niet altijd. Ja, maar dan moet ik wel loshalen. Ja. Ja, dat doe ik dat wel. wake up to a cup as black as tar, go to work and get beat like a mule. I'm just as empty as I am, oh, so I'm running on fuel. I'm running on fuel. It's all I can do to get up and make it through. Is het ook los? Coffee in the morning, Nou, kijk wel. whiskey in the evening, cigarettes all day long. I'm running low on faith, lower on pride. I'm out of love, but I still gotta drive. I feel like a fool, but it's all I can do. Running on fuel. I ain't lazy, and I ain't no martyr. I ain't leaning on Uncle Sam. I just drink coffee like crazy, whiskey like water, and smoke like a power plant. I'm running on fuel. It's all I can do to get up and make it through. Ik ruik het. Coffee in the morning, whiskey Wat lucht uit, joh. all day. Ja, dat heb je soms. On faith, Dan weet je hoe het is om te monteren. I'm out of love, Ja. but I still gotta drive. I feel like a fool, but it's all I can do. Running on fuel. Sometimes getting by seems harder than dying. Something in a man just makes him keep on trying. Ain't got no wife, ain't got no kids that I know of. It's hard enough as it is. Dat snap ik, maar dan had hem even voordat je dan de eerste... Hij heeft de eerste gedaan. Maar er was iemand anders aan het klagen. Oh, daar. Ja. En toen moest je hem achter zetten. En dan kan je ook dingen ophalen. Ik heb er echt van genoten hoor, van de show, maar niet. Nu is het klaar. Zeg je? Nee, daar heb ik geen sleutel van. Even kijken, als ik informatie nodig heb of wat dan is, dan neem ik contact hoor. Ja. Hey Roeland. Yo.